Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗр типиччен ӗҫе вӗҫлемелле. Республикӑра ака-суха тапхӑрӗ пырать. Ҫӗмӗрлесем ҫӳп-ҫаппа чыхӑнаҫҫӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗ вӗсене пулӑшма шантарать. Хуҫӑлнӑ ҫамрӑклӑх вырӑнне канлӗ ватлӑх. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе 40-мӗш ҫулсене аса илетпӗр. Паян Мускавра Кремлӗн Аслӑ керменӗнче Владимир Путин Раҫҫей Президенчӗ пулнине официаллӑ майпа ҫирӗплетрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа 5000 ҫын хутшӑннӑ, ҫав шутра регионсен ертӳҫисем те. Михаил Игнатьевпа пӗрле Чӑваш Енрен Мускава ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн шаннӑ ҫыннисем Владимир Иванов, Елена Барсукова тата Николай Казаков кайнӑ. Конституципе килӗшӳллӗн инаугурацие Патшалӑх Думин депутачӗсем, сенаторсем, судьясем, экономикӑри, патшалӑх ӗҫӗнчи тата обществӑпа политикӑри паллӑ ҫынсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗнче вӑй хуракансем пуҫтарӑннӑ. Аса илтерсе хӑваратпӑр, пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Чӑваш Енри суйлавҫӑсен 77 проценчӗ хӑйсен сассисене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пултӑр тесе панӑ. Ку кӑтартупа республика Атӑлҫи федераци округӗнче 6-мӗш вырӑна тухнӑ. Кӑҫал республикӑри уй-хирсенче 600 000 гектар акса-лартса хӑварма тӗллев лартнӑ. Кӑнтӑр районсенчи ҫӗрсем маларах пиҫсе ҫитнипе хуҫалӑхсем ака-сухана тухнӑ та ӗнтӗ. Ҫурхи уй-хир ӗҫӗсем мӗнлерех пынине республика Пуҫлӑхӗ вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тесе халӑхра ахальтен каламан. Кашни хӗвеллӗ кунпа усӑ курса республикӑри хуҫалӑхсем ҫураки ӗҫӗсене ирттереҫҫӗ. Ҫӗр улми лартма тӗслӗхрен Каҫал тӑрӑхӗнчи Комсомольски пахча ҫимӗҫӗ агрофирмӑра тӑрӑшакансем чӑн малтан тухнӑ. Кӑҫал пирӗн хуҫалӑхра 140 гектар улма, ҫӗр улми лартасшӑн, 50 гектар пахча ҫимӗҫ акасшӑн. Пахча ҫимӗҫсем морковь, 20 гектар, чӗкӗнтӗр, хӗрлӗ чӗкӗнтӗр, 20 гектар, 10 гектар купӑста пулать. Халь паянхи вӑхӑтра 10 гектар улма лартӑннӑ, гала сорт 10 гектар кишӗр акӑннӑ. Пӗтӗмпе агрофирмӑра кӑҫал планпа килӗшӳллӗн 140 гектар лартса хӑварма пӑхса хӑварнӑ. Ҫанталӑк парсан иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫак эрнере лартса пӗтересшӗн. Патӑрьел районӗнчи Исток агрофирмӑра та техника пӗр чарӑнми ӗҫлет. Пӗтӗмӗшле 2600 ытла гектар ҫӗр лаптӑкне акма палӑртаҫҫӗ кунта. Эпир уже ака-сухасене тытӑннӑ тӑваттӑмӗш кун пан акатпӑр. Вот эпир куратӑр ӗнтӗ кунта йӗри-тавра техника ӗҫлет. Ҫынсен настроенисем питӗ лайӑх. Настроенипе ӗҫе килес, настроенипе ӗҫрен каяс. Кунне вӗри апат икке ҫитеретпӗр, ирпе каҫпа ӗнтӗ. Ҫунтармалли, сӗрмелли материалсем пурте пур, вӑрлӑхсем пурте ҫителӗклӗ, удобрени ҫителӗклӗ илсе килнӗ. Юнашар вырнаҫнӑ Елчӗк районӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Победа хуҫалӑхра тӑрӑшакансем нумай ҫул хушши ӳсекен курӑксене акса хӑварас, пӑрҫа, кӗрхи культурӑсене имҫамлас енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурхи ака ӗҫӗсем пуҫланчӗҫ районта. Ӗнер тытӑнтӑмӑр, хӗрсе кайсах ӗҫлетпӗр. Эпир ӗнтӗ чӑнах та малтан ҫав сухаланӑ анасене влага тытса хӑварас тесе ҫав ӗҫпе питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе пытӑмӑр. Халь ӗнтӗ сухаланӑ анасене сурилетпӗр, влага тытса хӑварас тесе ҫавсемпе ӗҫлетпӗр. Ну, уже ӗнерпе паян чылай хуҫалӑхсенче акма тытӑннӑ. Ку ӗҫсем уже ӗҫлесе пыратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫӗрсем пиҫсе ҫитрӗҫ, питӗ вӑхӑтлӑ халь. Ӗҫлетпӗр ку ӗҫпелен. Ака-суха ӗҫӗсене ирттерме республикӑри мӗнпур районта тухнӑ тесен те йӑнӑш пулмасть. Хресченсем кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеме хатӗррине пӗлтереҫҫӗ. Патшалӑх енчен вара пулӑшу пама яланах хатӗр. Пирӗн задача влаҫ органсен вӑхӑтра патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ уйӑрса парасси. Кунта нимӗнле пирӗн кӑлтӑксем ҫукӑ. Тӗрлӗ тӗслӗ расчетсене панӑ пулсассӑн эпир вӗсене вӑхӑтра паратпӑр. Пӗтӗмӗшле илсессӗн хак парас пулсассӑн эп каласшӑн, механизаторсем те, специалистсем те, хуҫалӑх ертӳҫисем те ӗҫлеме хатӗр. Вӗсем паянхи куна пӗтӗм хӑйсем хӑйсен умӗнче лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫласшӑн. Пӗтӗмпе республикӑра ҫурхисене 320 ытла пин гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче акса хӑварма палӑртнӑ. Ҫӗр улмин анине те кӑҫал ӳстерӗҫ. Вӑл пӗтӗмӗшле лаптӑкӑн 5,2 процентне йышӑнасси паллӑ. Ҫурхи мӗнпур ӗҫсене вара ҫитес икӗ эрнере вӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑнах та, ҫуракине кая юлса килнипе аграрисем кӑҫал ҫуракине часах тухаймарӗҫ. Юлса пынине ҫитермелли мелсене паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Кӗрхи культурӑсемпе ӗҫлеме аграрисем кӑҫал хӑнӑхнинчен ҫур уйӑх каярах тухнӑ. Пӗтӗм лаптӑкран 58 процентне тирпейленӗ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра 16 муниципалитетра нумай ҫул ӳсекен курӑксене апатлантараҫҫӗ тата сӳрелеҫҫӗ. Ҫурхи тырра ҫитес вӑхӑтра 300 пин ытла гектар лаптӑкра акмалла. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен вӑрлӑхӗпе хуҫалӑхсене туллин тивӗҫтернӗ. Ҫӗрулмине 5 районта 44 гектар лартнӑ. Унсӑр пуҫне ларура Ҫӗнтерӳ кунӗнчи уяв программине пӑхса тухрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче республикӑра 2500 мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Унта 500 пин ҫын хутшӑнӗ. Чи сӑваплӑ тата пӗлтерӗшлисенчен пӗри – «Вилӗмсӗр полк» акци. Вӑл Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Улатӑрта тата Сӗнтӗрвӑрринче иртет. Тӗп хулара пурӑнакансене 12 сехете Наци библиотекин скверне чӗнеҫҫӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен ывӑл-хӗрӗпе мӑнукӗсен колонни ҫакӑнтан тапранса Ҫӗнтерӳ парадӗнче Хӗрлӗ тӳремре утса тухӗ. Уявӑн тӗп саманчӗсене, Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монуменчӗ умне чечексем хунине тата Хӗрлӗ тӳремре иртекен парада Чӑваш Ен наци телекуравӗнче тӳрӗ эфирта 10 сехетрен пуҫласа курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫӗршывӑмӑр чи сумлӑ уява Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленет. Шупашкар урамӗсем ветерансен сӑнӳкерчӗкӗсемпе, ялавсемпе илемленчӗҫ. Уяв еплерех хатӗрленсе ҫитнине паян тӗп хулари администрацинче сӳтсе яврӗҫ. Паян ирхине тӗп хула урамӗсенче волонтерсем Георгий хӑйӑвӗсем валеҫрӗҫ. Ҫӗнтерӗве палӑртакан парнепе пӗрле вӗсем халӑха уява йыхравларӗҫ. Ку акци ыран та ирхи 7 сехетрен пуҫласа тӑхӑрччен пырӗ. Хӑюсене ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗн тӑхӑрмӗшӗнче халӑх йышлӑ вырӑнта валеҫӗҫ. Кашни кунах Шупашкарта вун-вун уяв ӗҫ-пуҫӗ пулса иртет. Паян тӗп хулари республика тӳремӗнче асӑну флешмобӗ иртрӗ. 500 ҫамрӑк пӗрле пухӑнса «Эпир астӑватпӑр» текен сӑмаха эрешлерӗ. Ыран 10 сехетре Хӗрлӗ тӳремре пысӑк марша шкул ачисемпе садике ҫӳрекенсем хутшӑнӗҫ. Хула администрацийӗн ларӑвӗнче ҫӗкленӗ тепӗр ыйту общество транспорчӗпе ҫыхӑннӑ. Утӑ уйӑхӗнчен тӗп хулара троллейбус-автобуспа усӑ курмалли хак 2-4 тенкӗ таран хӑпарма пултарать. Кун пирки халӑха турттаракан предприятисем ыйтаҫҫӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ӳсӗм вырӑнлӑ пулнипе пулманнине тишкерсе тухма хушрӗ. Транспортпа ҫыхӑннӑ лайӑх хыпар. Ҫу вӗҫӗнче е кӗр пуҫламӑшӗнче Шупашкарта 10-мӗш номерлӗ маршрутпа троллейбуссем ҫӳреме пуҫласси. Вӗсем чукун ҫул вокзалӗнчен Сад микрорайона ҫул хывӗҫ. Раштавӑн пӗрремӗшӗнчен вара тепӗр пысӑк улшӑну кӗтмелле. Пӗр пек ҫулпа ҫӳрекен маршрут таксисен шутне чакарӗҫ. Вӗсене пысӑкрах автобуссемпе улӑштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем республикӑра ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫеҫ мар, чылай маларах пуҫланчӗҫ. Район-хуласенче уяв программи темиҫе куна тӑсӑлни йӑлана кӗчӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче, тӗслӗхрен, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернине халалласа авточупу иртрӗ. Раҫҫей гвардийӗн авточупӑвӗ пирӗн республикӑра ытти регионсенчи пекех кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртрӗ. Ҫӗршыв шайӗнче пулакан ӑмӑртӑва Шупашкарти Мухтав монуменчӗ патӗнче пуҫларӗҫ. Тыл ӗҫченӗсем, вӑрҫӑ ачисем, шкулта вӗренекенсемпе Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче вӑй хуракансем вӑрҫӑра пуҫ хунисене сума суса чӑн малтанах астӑвӑм ҫулӑмӗ умне чӗрӗ чечексем хурса пуҫ тайрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑрушӑ вӑрҫӑри ҫӗнтерӗве пирӗн халӑх калама ҫук пысӑк йывӑрлӑхсене парӑнтарса ҫывхартнине асӑнчӗ. Вӗсен паттӑрлӑхӗ паян та пире тӑрӑшса ӗҫлеме, мирлӗ пурнӑҫа хаклама вӗрентет терӗ вӑл. Ҫак кунсенчех Раҫҫей гвардийӗн регионти уйрӑмӗнче тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем парса хавхалантарчӗ. Ҫӗнтерӗве туптакансем уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енрен ҫапӑҫу хирне 200 пин ытла ҫын тухса кайнӑ, вӗсенчен ҫурри ытла таврӑнайман. Мӗн пирки аса илеҫҫӗ-ха паян ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем? Тыл ӗҫченӗсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, тӑлӑха юлнӑ мӑшӑрсем. Вӗсем пурте хӑйсен сывлӑхне, пурнӑҫне шеллемесӗр Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартакансем. Кунта пуҫтарӑннисен пархатарлӑ ӗҫӗ тискер вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫӗршыва ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Виталий Сергеевӑн ачалӑхӗ те ытти вӑрҫӑ ачисем пекех ҫӑмӑл килмен. 11 ҫулхи шкул ачин 1941 ҫулта кану лагерьне каймалла пулнӑ. Анчах та тискер вӑрҫӑ пуҫланни миҫе пин ҫыннӑн ӗмӗт-тӗллевне ҫапса хуҫман пуль ҫав тапхӑрта. 1941 ҫулра питӗ вӑйлӑ тыр-пул пулчӗ. Тӗлӗнмелле тетчӗҫ ват ҫынсем. Кун пекки сайра пулать тесе. Кӗркуннеренпе вара йывӑрланса ҫитрӗ вӑхӑт. Питӗ нумай арҫынна илсе карӗҫ, питӗ нумай лашасене илсе карӗҫ, тракторсене лайӑххисене илсе карӗҫ. Колхозра ӗҫлеме йывӑрланчӗ. Йывӑр пулсан та, паллах, никам та пуҫ усман. Май килнӗ таран фронта пулӑшма тӑрӑшнӑ, ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Тӑххӑрмӗш майра ҫиччӗмӗш класра вӗреннӗ чухне ҫитрӗм анчах шкула. Пирӗн пата учительница пычӗ те каларӗ. Вӑрҫӑ пӗтнӗ терӗ, вӑрҫӑ пӗтнӗ, савӑнӑр терӗ. Эпир вара пурте харӑс тӑрса часрах урамалла чупрӑмӑр. Пӗтӗм шкул урама тухрӗ. Шкулра мӗн унта лозунг текеннисем унта, ялав текеннисем мӗн пуррисене пӗтӗмпех тытрӑмӑр та ял варрине утрӑмӑр. Ял варринче тулли халӑх. Ҫынсем савӑнаҫҫӗ, хӑшӗсем пӑшалпа переҫҫӗ, хӑшӗсем куҫҫульне тӑкаҫҫӗ. 1945 ҫулхи Ҫӗнтерӳ кунне кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех лайӑх астӑвать. Куславкка районӗнчи Тамара Игнатьева та ҫак куна нихӑҫан та манмасса пӗлтерет. Урам тӑршшӗпе кӗтетпӗр, пичче килмелле вӑрҫӑран. Пиччене пӗр хусканнӑ лашапа илсе каҫрӗҫ. Кӗтсе илтӗмӗр хӗпӗртесе. Ну, ури ҫук, урасӑр таврӑнчӗ. Ҫулсеренех ҫу уйӑхӗнче сывлӑхпа сиплев комплексӗнче ветерансене саламласси ырӑ йӑлана кӗчӗ. Михаил Игнатьев пуҫтарӑннисене тав сӑмахӗ каланӑ май юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикинче пурӑнакан 61 пин ытла ҫын ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнине хыпарларӗ. Социаллӑ ыйтусене татса парасси вара патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Ҫӗнтерӳ кунне ас туса салтаксем умӗнче пуҫ тайса хамӑр кӑларӑмсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне тишкеретпӗр. Ӑна ҫыраканӗсем паянхи ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ ветерансем. Ҫӗрпӳ районӗнчи Нӗрӗш ялӗнче тӗпленсе пурӑнакан Василий Капитонов кун-ҫул кӗнекине Мальвина Петрова корреспондент вуланӑ. Виртлӗ вӑрҫӑ витӗр тухнӑ Василий Капитонович Капитонова Чиричкасси таврашӗнче пӗлмен ҫын ҫук. Кӑкӑр тулли медалӗсемпе мар, 36 мӑнукӗпе пуян мучие иртен-каян та пуҫне таймасӑр иртеймест. 98 ҫул пуҫтарнӑ асатте хӑй ӗмӗрӗнчен ҫиччӗшне вӑрҫӑ хирӗнче катса хӑварнӑ. Салтак атти тӑхӑнсан ҫичӗ уйӑхран ахӑр самана пуҫланнӑ. Морзе чӗлхине чухлаканскере кӗтмен-туман ҫӗртен Хӗвеланӑҫ Украинӑра тӑнӑ 92-мӗш авиаци истребителӗсен полкне яраҫҫӗ. Пӗр ача калать, вӑл тет, командир дивизи килет тет, пире тӗрӗслеме тет. Чӑнах та, аялтанах пӗр самолет вӗҫсе пырать. Мӗне вӑл аялтанах пырать? На посадкӑна пыма шаккине лекать. Буча шкулти тӗлне ҫитӗр те бат ҫаврӑнчӗ пилпалала. И пин самолетсем патне пырать. Мӗнле самолетсем патне ҫитрӗ, бомбӑсем пӑрахса Тӗнти, жанти, тӳнти, тӳнти пулеметран катӑрлаттарать, пӗлмӗк пик курни те вӗҫсе карӗ. Пуҫланчӗ хайхине самолетсем ҫунма, халӑхсем, мӗн ҫынсем йышаҫҫӗ, хӗрсем кайса ӳкнӗ. В общем, вӑрҫӑ маншӑн ҫакӑн пек пуҫланчӗ. Курскпа Орел пӗккинче вилӗмпе пурнӑҫ тытӑҫӑвӗнче ун пӗртен-пӗр тӗллев пулнӑ: юлташӗсем вӗҫеве тухиччен ҫунатлӑ урхамахӗсене юсаса ҫитересси. Моторсенче икӗ пулемет тӑнӑ. Крупнокалибрсем, пулеметсем. Ҫав пулеметсем бинт ҫавӑн чухне витӗр персе тӑнӑ. Тепӗр икӗ пулемет ҫунаттисенче пулнӑ. Вӗсем скорострельные пулеметсем пулнӑ. И приказ пала эпир тата бомбӑсем ҫакнӑ. Хӑй аллипе кӳлсе тӑнӑ урхамахӗсен те, Венӑпа Будапешт хулисене илнӗ чух ҫумма-ҫуммӑн тӑрса ҫапӑҫнӑ юлташӗсене те, вилӗм ункинчен ҫӑлса хӑварнӑ Украина ҫыннине те, пурне те ятран астӑвать Василий Капитонов. Вӗсемпе вӑл пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ. Киева оборонӑна пӗрле тума куҫса пытӑмӑр. Пирятин ятлӑ хула патӗнче ун чухне. Ҫав Пирятин хула ҫывӑхӗнче пире окружать турӗҫ. Эпир онкӑна лекрӗмӗр. Ҫав онкӑри пурнӑҫ маншӑн нихҫан манман мар хӗн курни. Выҫӑ та пулнӑ, мӗн пулнӑ, выҫӑлла, тутӑлла тенӗ пек. Купса ҫиттӗмӗр, купса ҫитсе хырӑнса пӑслатчӗҫ. Унта тулӑ шӗкӗлчесе. Ҫамрӑклӑхне тӑшманпа кӗрешсе хуҫнӑ ветеран паян та кӗрешет. Вӑрҫӑра пуҫне хунӑ ентешсен ячӗсене ярӑмӑн-ярӑмӑн тухакан кӗнекисенче чӗртет. Хӗҫпе те, пӑшалпа та ҫапӑҫакан салтакӑн ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне, ал-ура ҫаврӑнӑҫулӑхне ӑмсанать. Ӑмсанма та пулать. Полуторка машин пулнӑ. Машин ҫинчен тарса вӑрманалла кӗрсе тартӑмӑр тет, каласа тӑрать. И пӗр юлташне ҫав ман асра юлнӑ. Хырӑмӗнчен осколка лексе веҫ ҫурса пӑрахнӑ. Пӗтӗм мӗнӗсем тытса чупать тет манпа юнашар. Пыршине. Пырши, аха. Вара ҫав ӳкрӗ тет ӗнтӗ, ма персе вӗлерӗт, пожалуйста, тесе калать тет. Ҫирӗпрех, вӑйлӑрах пулма тӑвать. Пурнӑҫра кӗрешме, йывӑрлӑхсемпе ҫав мӗн тӑвать ӗнтӗ мана пулӑшать. Пурнӑҫ хӑйсен. Пурнӑҫ, пурнӑҫ йӗркеллӗ мар та-ха вӑл. Тумхатки те, мӗнни те пур, яки те пур. Вот ҫавӑн пек. Эпир питӗ савнатпӑр атте пуррипе. Пирӗн пек шалу пӗчӗккишӗн, ӗҫ ҫуккишӗн, ҫи-питтишӗн кулянмасть вӑрҫӑ курнӑ салтак. Вӑл чӗрӗ, пур, сывлать, пурӑнать. Вилӗме улталанӑ Капитонов аслӑ сержант. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Галошев. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пур ҫӗрте те тавралӑха тирпейлесе илем кӗртесси йӑлара. Ҫӗмӗрлесем вара ҫӳп-ҫаппа чыхӑнаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Раҫҫей халӑх фрончӗ тӗрӗслевпе тухсан Ҫӗмӗрле районӗнче пысӑк ҫӳп-ҫап купи асӑрханӑ. Халӗ ӑна ӑҫтан тата кам турттарса килнине шыраҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрте арканнӑ хуҫалӑх ферми вырӑнӗнче паян ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫур ҫул ытла ырлӑх курса выртнӑ ҫӳп-ҫап купин канлӗхне унталла та кунталла вӗрккенипе иккӗмӗш кун пысӑк тиевлӗ машинӑсем татаҫҫӗ. О профека, который как раз этими вопросами занимается. Малтанах ку тӑрӑхри ялсенче ҫӳп-ҫап пуҫтаракан профэко ӑна уйрӑлмалли пункт тӑвас шутлӑччӗ. Шӑхасанти тӗслӗхпе кунта та арканнӑ хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче хӑйсем ӗҫне пуҫарма кредитсем илеймерӗҫ. Ҫур гектара яхӑн йышӑнакан мӑшкӑлтӑкпа тулнӑ лапама ҫухрӑмранах асӑрхама пулать. Ҫӗрӗшсе арканми кӗленчесемпе урапа тавраш хуҫалӑхра усӑ курнӑ ӑпӑр-тапӑр пухӑнса кайнине спутниксем те асӑрханӑ. Раҫҫей халӑх фрончӗн интерактивлӑ картти ҫинче те ҫак хӗрлӗ пӑнчӑ шӑтса тухнӑ. Ку незаконный свалкӑна эпир пӗлтӗрех зафиксировать тунӑ. 15-мӗш майра обращение янӑччӗ Шумерлинский администрацине. Ответне илеймерӗмӗр. Тепӗр хут эпир зафиксировать турӑмӑр. Территори пысӑкланнӑ кӑна. Малтан пӗр 100 мешок пулнӑ пулсан пӗлтӗр кӑҫал уже пинӗ-пинӗпе. Савӑнтарать, что эпир килнӗ хыҫҫӑнах кунта ӗҫсем пуҫланнӑ. Трактор уже тасатать. Администраци Шумлинской районӗ пире обещать турӗ ӗнтӗ куна пӗр 3-4 кун хушшинче тасатма. Ырана хӑварнӑ ӗҫе юр пусать. Кунта та ҫаплах пулса тухнӑ. Кун пек тӗслӗхсем республикӑра тӗрӗссипе чылай. Ӑпӑр-тапӑра турттарса кӑларнӑшӑн халӑх та укҫа кӑларса хума хӑнӑхсах ҫитеймен. Ӳпкелешеҫҫӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсем. Тепӗр енчен, шанчӑксӑр усламҫӑсене ҫӗрсене валеҫмен пулсан ҫакӑн пек шар курмастчӗҫ ял ҫыннисем. Темле пулсан та лакса пыракан ҫырма-ҫатрапа вӑрмансемшӗн явап тытма тивӗ пурин те. Ҫитес тӗрӗслевччен тасатса ӗлкӗреймесен. Кӑларӑм вӗҫӗнче наци телекуравӗн ыранхи ӗҫ йӗркинчи улшӑнусем пирки пӗлтеретпӗр. Хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ эфира ытти чухнехинчен маларах тухать, 17 сехет те 40 минутра. 18 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тата Тӑван радио пуҫарӑвӗпе Хӗрлӗ тӳремре Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ концерт пуҫланать. Тӳрӗ эфирта вӑрҫӑ ҫулӗсенчи юрӑсене тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем шӑрантарӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.